Ikutkenlah katana, ola pekula-kula, pengarapen iberekenNa, em gegeh bas geluhta. Shalom ras mejuah-juah. Berjumpa kembali i bas Rema, Renungan 5 Menit si nibahan Gereja Batak Karo Protestan. Ope denga si begiken kata Tuhan, mari ertoto kita mindo gegeh arah Kesah Tuhan. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, erkiteken i bas jam erpagi-pagi enda, tetap imedakatndu kami alu daging bugis mejuah-juah. Ope denga kami bengket ku bas rumahndu si badia Tuhan. Idahi kami Kam, si jadi ulu pengarapen kami. Ngerana dage Kam Tuhan, arah katandu. Kami alu kesahndu Tuhan, gelah ka supaya kami dalankenca i bas tengah-tengah. Enda ngarapen kami Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kata Tuhan i bas wari enda ibuat i bas Masmur 33 ayat 12. Malem kal ate bangsa si ngakui Tuhan jadi Dibatana, sangap kal bangsa si terpilih jadi si kerajangenna. Perpulungen ni Tuhan, tuhu meriah kal ukurta, erkiteken i bas wari pepagi, tepat pada tanggal 17 Agustus, kita peringeti Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-81-ken. Tuhu si gejap nge, adi kita natap kempak ku pudi, uga perdalinen Tuhan tetap ngarak-ngarak bangsa Indonesia enda. Si inget nge ndube uga pengajaren guru sekolahta i bas sejarah bangsanta. I ja kita ijajah i bas piga-piga bangsa, erjuang kita i bas tep-tep wilayah i tengah-tengah bangsa Indonesia enda guna ngelitken kemerdekaan tengah-tengah bangsa Indonesia. E maka tetap kita ngasup ngataken bujur man Tuhan. Labo erkiteken kebeluhenta, maka arah kemerdekaan si dat kita, enda rehna arah gegehta nari. Tapi kerina enda lit campur tangan Tuhan, tetap nemani bangsa Indonesia enda si kelengina, bagi Ia pe engkelengi kita anak-anakNa. Bagi ikataken pemasmur enda, igejapkenna labo erkiteken kuasa, ntah pe kebeluhen raja, ntah pe kinibayaken si i bas ia, si erbahanca maka bangsa si ipimpinna menjadi bangsa si megegeh. Labo erkiteken kepentarenna, maka ngasup ia mabai bangsa enda menjadi bangsa si mbelin. Tapi gejapkenna maka kemalemen ate jadi bangsa pilihen, e me erkiteken Tuhan Dibata si milih kita jadi bangsana. Jadi enda nge tergejap perpulungen Tuhan. 81 tahun si datken kita kemerdekaan enda. Enda erkiteken Tuhan Dibatanta tetap engkelengi kita, tetap perditeken kita, ras tetap jadi Dibata bas tengah-tengah kegeluhenta. Tapi adi kita boleh berefleksi dalam menyongsong 81 tahun peringeti kemerdekaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, tergejap tuhu melala kal tantangan si dat kita. Memang kita tidak lagi terjajah oleh bangsa-bangsa si ndube reh ku tengah-tengah bangsa Indonesia enda. Tapi kita terjajah arah piga-piga hal. Enda teridah arah ketidakadilan, kemiskinan, ras hal-hal si deban si tetap mengikat kita. Si erbahanca kita la banci pulah arah perbebenta. Wari ku wari, mungkin la teridah i ja peperangen-peperangen bas tengah-tengah bangsa enda. Tapi ibegi kita berita-berita melala ketidakadilan, kekerasan, penyiksaan tetap lit tengah-tengah bangsa Indonesia enda. E maka dalam menyongsong kita memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, lit sada penungkunen. Apakah kita tetap percaya bahwa Tuhan tetap masu-masu bangsa Indonesia enda? Enda nge jadi refleksi kita perpulungen Tuhan. Ayat enda menjadi ingatan man banta bahwa bangsa enda pe tetap ipasu-pasu Tuhan. E maka tetap kita percaya, tetap kita mereken kegeluhenta man Tuhan. Janah tek kita i bas waktu Tuhan pagi, maka Tuhan akan memulihkan bangsa Indonesia enda, menghapuskan segala air mata, ras jadikan bangsa enda jadi bangsa yang terkelin. Amin. Mari ras kita ertoto. Terpuji gelarNdu, Tuhan. Malem kal ate kami, arah kataNdu si ngaloken kami. Pepanken bas pusuh peraten kami, Tuhan. Janah pengasupNdu kami dalankenca. Gelah alu bage Bapa, selaku anak-anak Tuhan, bage pe selaku rakyat Indonesia, kami tetap ngasup cidahken kemulian gelarNdu. Gelah arah kami pe, Tuhan, termulia tetap gelarNdu. Enda nge pengarapen kami, Tuhan. Pulihken tetap bangsa Indonesia enda. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.